Безнең байлык ошо исем астындагы спектакль менән Арслан Мөбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башкорт драма театры 93-нче иҗат мизгелен ябырга ниятләй. 18 июньдә спектакль премьераһы. Бу иртәне безнең менән яшь иҗатчы, пьеса авторы Айбулат Сәсенбаев каршы ала. Хәерле иртә. Алмагыгыз, хәерле иртә. Айбулат, хәерле иртә. Һине студиялы күрүегезгә шатмын. Мин дә бик шатмын. 2020 елда Стәрлетамак қалаһында Зиннур Сөләйманов оештырган драматургтар семинар лабораторияһында ошо пьеса язылгайны. Ошо хакта һөйләп үтәле. 2020 ел башында яңа ел каникулдары тамамланмас элек 3 көн дәвамында Стәрлетамак қалаһында ундагы театр нигезендә барды был семинар. Шунда 3 көн яшәп, идеянан тулы пьесага тиклем юл үтеп иҗат иттек. Шунда бер төркем иҗатчылар менән ошо семинарда язылган, әйтәйек, Бану Каһарманова, Рафис Койбагаровтың пьесалары шул елда ук сәхнәгә куелгайны. Бuna минеке 4 ел үз сиратын көтеп торды инде. Һәм безнең байлык пьесаһы нимә һәммән үзенчәлекле халыкка нимә еткергә максат итеп куйдыгыз? Бunda ике бер туган агай тураһында һүз бара һәм шундай кешенең бер ягы тикшерелә инде. Кайһылай яшәүе яхшырак, рухи байлыкты уйлап яшәүеме, әллә матди байлыкты кайгыртуы яхшыракмы? Һәм бай булган кеше һәр вакыт явыз була ала, рухи кеше изге буламы, әллә киресенчә булуы ихтималмы? Кыскаһы, бunda шунда ике төшенчә арасында бара. Тормыш хырларына саклайдар. Барып карый керек. Әйткәндәй, Зиннур Сөләйманов ошо спектакльдең режиссеры. Уның белән эшләү нисек? О, бик рәхәт. Шул семинарда ук Зиннурага әйткәйне, мин был пьесаны куям дип. Әмма уга нимәлер йитмәй, бына нисектер аны үзгәртергә кирәк, уйларга кирәк дип уйлап, әзрәк вакыт үткәс, һавынгас, халкын караш менән яңадан ошо язгандарга карап, ниндидер кайһылар урындарын үзгәртеп, әле сәхнәгә сакарлык булды инде. Айбулат, ни өчен Сибай сәхнәһе? Бұл үзем өчен дә сер, ниндидер мөгъҗизәле осрак, әмма мин бик шатмын тап Сибай сәхнәһендә булуы өчен, чөнки үзем Сибайдан. Сибайдакы? Зиннур Сөләйманов Баймактан. Нисек әдерлек бара бу спектакльдә? Сибайдан нисек әдерләнә спектакльдең менә сигәлү. Алдан әдерләнә репетицияга бараһыңмы? Кылганска каршы бара булманы, чөнки улар 3 көндәрендә репетициялый, мин дә монда эшләмен. Әмма Зиннур агай менән интернет аша ул миңа кайһылар үзәкләрен видеога төшереп ибәреп, менә ошында ашлайрак үзгәртһәк нисегрәк булыр икән дип кәңәшләшеп, шулай итеп эшләнек. Әмма бuna премьера көненә махсус рәвештә 2 көн отгул алып әзерләнәм инде. Ул 18 һәм 19 2 көн була. Һин пьесаны беренчегә яздың? Беренчегә түгел, әмма профессиональ сәхнәгә сыгарылган беренчеһе. Гомумән мин әле студент вакытта үз белдегем менән тарихи пьеса язгайным. Әмин Батыр, Брагин тураһында шундай хугышалар, кылыс менән һәм үзебездә укытучы Зәки Арслановичка күрһәткәнем. Ул әйтә, бuna Зиннур Сөләйманов дигән кеше бар, ул да Баймактыкы, шуга ибәр, ул театр өлкәһендә яхшы белә. Ибәргәнем, Зиннурга әйтте, Малдис, әлбәттә, әмма пьеса була язылмай. Монда безнең семинар үтә, шунда кил, шунда өйрәтелеп әйттеләр дә, шулай итеп эләгеп киттем инде. Һин бирешмәнең тимәк. Бuna семинар турында ла әйтеп үтеп киттең. Ошондай семинарларның әһәмияте турында бер аз һөйләп китәле. Бундай семинардар ул шундук рәвештә, шундук вакытта белгечләрдән ниндидер фикер алып, сәхнәгә уларда куйган режиссерлар, тәнкыйтьчеләр тарафынан ниндидер белем алу җәһәтеннән бик уңайлы. Әйтәйек, яңарактагы яшьләр театры нигезендә замандаш лаборатория булган. Унда ла яшьләр тураһында бер пьеса иҗат итеп ибәргәнем, шунда матур итеп тикшерделәр, шулай ук режиссерская эксклипикация дип атала бер нәмәкәй кыска гына бер өлешен сәхнәгә лә куеп күрһәттеләр. Шунда ниндидер итешсезлекләре лә барыһа күренә инде. Айбулат, иҗатчы буларак һәм һорау үтәм, нисек пьеса язырга, нисек әсәр язырга, моны һиңа илһам нисегрәк килә ул? Шулай йөреп атаһың да, китә бараһың да, ниндидер фикер башка килә, ниндидер реклама күреп калаһыңмы, кемдәндер ниндидер һүз ишетеп калаһыңмы, эләгеп калала, һәм хәтердә ята инде, мин аны шундук телефонга язып алам, ниндидер матур һүзне. Һуңнан уйлыйм инде, буны нисегрәк итеп дәвам итәргә, шигырь итергәме, ниндидер хикәя итергәме, пьеса итергәме, вакыт булганда инде.
Гомумән пьесаны яҙырға кәрәк, яҙғандан һуң аны халыҡҡа еткерергә кәрәк. Әйе. Артисттар тураһында һөйләп үтәләдерәк. Нимәләр тураһында? Артисттар тураһында. Кемдәр ҡатнаша спектакльдә? Артисттардан Салават Валиев, Башҡортостандан атҡаҙанған артисы, шулай уҡ йәш актерҙар, әле студент булып йөрөгән актерҙар ҙа ҡатнаша. Мәҫәлән, минең аҙашым Айбулат Ғүмәров бар. Артисттар менән мин бик үк шәхсән таныш түгелмен, әммә шул кемдәрҙе Зинураға ебәргән фотоларҙа күреп ҡалдым, шуларҙы әйтә алам инде. Яҙыусылар союзында шулай уҡ та эшләгәнең беҙгә билдәле. Әйтеп үтәле, ниндәй йүнәлештәр буйынса эш бара? Яҙыусылар союзында Әле эшләмәйһең бында. анда эшләмәйем. Мин шөғөлләнәм генә яҙыусылыҡ менән. Әле әйткәндәй, Патриот Бабай тип исемләнгән романым китап булып баҫтырылырға тейеш. Ул Заман ауазы конкурсында эре проза номинацияһында еңеүсе булып табылғайны. 100 000 һумға сертификат бирҙеләр, әммә ҡағыҙ аҡса менән түгел, ә бына инеш нәшриәтенә барып китап баҫтырыуға тигән. Һәм ул китап әле әҙерләнә инде. Ә нимә тураһында ул китап? Сюжеты? Ғафури районынан бер бабай тураһында, инде ағай тураһында, ул мәжбүри рәүештә иммиграцияға әйләгә һәм Манчжурияға барып сыға. Үткән быуат башында, революция заманында, һәм ярты быуат дауамында кире тыуған яғына ҡайтыу юлдарын эҙләй инде шуның тураһында. Бик яҡшы әҫәр икән. Менә йәштәр өсөн ниндәй кәңәшең булыр инде? Мәҫәлән, Ильяс беҙҙең пьеса яҙғыһы килә икән. Уға ниндәй беренсе аҙымдар эшләргә кәрәк? Зинураға яҙырға. Беҙ әле лә һаман йыйылышып торабыҙ. Шундай кем пьеса яҙырға теләй, өйрәнергә теләй, йыйылып, ниндәйҙер фекерҙәр менән эшләйбеҙ һәм бында инде күмәкләшеп ярҙам итәбеҙ, нисегәрәк яҙырға. Ул бит кемдән генә һораһаң да әйтәсәк, бына һул яҡта кем һөйләй, уң яҡта нимә һөйләй, шулай итеп яҙырға кәрәк, яҙығыҙ тиҙәр ҙә ҡуялар. Уның идеяһы нисек сығарырға, сәхнә хәрәкәте һәм башҡаһы нескәлектәрен улар инде күп ижад иткән кешеләр менән аралашып ҡына аңларға мөмкин. Киләсәккә ниндәй пландарың бар? Нимә яҙырға тағында? Күп нәмә яҙырға. Әле бына, мәҫәлән, Башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү ойошмаһы грантына башҡарылған беҙ ябай айыуҙар йәнһүрәтен тауышландырыу һәм монтажлап халыҡҡа сығарыу эше тамамланыу өҫтөндә. Шуны тамамлап ҡуйырға ине. Ошо аяҙа ғына тиклем ҡалған сериялар сығарылып бөтөргә тейеш. Әле ул ВКонтактела баҫтырылып тора. Һәм бер аҙ тыналып ял иткәс, тағын яңы пьеса ижад итергә уйлайым. Бөтә пландарың тормошҡа ашһын. Һәм 12 июнь Сибай ҡалаһында узасаҡ спектакль премьераһына саҡырып, тамашасыға нимәләр әйтер инең? Һеҙгә мотлаҡ унда килергә кәрәк. Кем өсөн яҙыла? Кем өсөн ҡуйыла? 18-19 2 көн рәхим итегеҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, 18-19 Сибай ҡалаһында мотлаҡ рәүештә матур спектаклгә барып, ял итеп ҡайтығыҙ.